fawr iawn I chi am eich dyfalparhad fan hyn. Ym mwrpas I fan hyn ydy eich annog chi. Hynny yw, mae'n braf iawn bod chi wedi dod yma I rali a bod eich dyfalparhad o sefyll yna yn y glaw yn wych. Ond beth ydym ni isio chi I wneud ydy I weithredu. Mudiad sy'n weithredu yw'r gymdeithas. Felly gofynnwn arna chi I ddod I gyfarfodydd o fewn eich cymunedau I weithio I amddiffyn eich cymunedau. Eisoes mae yna gwarfod wedi bod ym Mhen y Groes lle yna dros 30 o bobl yna. Mae yna gwarfod wedi cael ei drefnu yng Nghanarfon ar y 30 o Ionawr yn yr Institute am 7:30. Mae yna gwarfod hefyd yn Llangefni ar yr 20fed yn y clwb rygbi. Hefyd, os ydych chi a diddordeb mewn trefnu cyfarfod yn eich cymuned chi, cysylltwch â ni. Da ni'n gofyn I chi heddiw os yn bosib I ymrwymo I ddod i'r cyfarfodydd yma neu deud bod gynnwch chi ddiddordeb mewn dod I cyfarfod o fewn cymuned. Os ydych chi'n teimlo fatha mynd o yma a peidio wneud hynny, gofynnwn I chi I ddod ar safle we'r gymdeithas ac I adael ni wybod eich bod chi yn cefnogi yr ymgyrch yma. Dwi ddim yn mynd I sôn am tegwch y toriadau a ballu, ond dwi'n mynd I cyfeirio chi at llyfr sonwyd amdano fo gynna, sef Y Sioc Doctrine gan Naomi Klein. Be mae hwnna yn profi ydy pan bod na crisis, sut mae cyfalafiaeth yn gallu troi y dŵr I melyn nhw eu hunain. A'r hyn maen nhw yn bwriadu ei wneud rwan I bob pwrpas yw datgymalu y gwasanaeth lles, ei breifateiddio fo. Eisoes mae yna sbyty yn Llundain, bwrdd sbyty maen nhw am breifateiddio. Y cwmni sy'n glwm â hwnna, un o'r pobl sydd yn ei redeg o, ydy un o'r bancwyr. Yda ni yn trystio rheina I redeg yn gwasanaethau? Na, mae rhaid I ni sefyll yn erbyn hynny. Mae yna bethau hefyd da ni'n gallu wneud rwan I gefnogi yn cymunedau. Cyn bod chi'n mynd ar-lein cyn dolyg I brynu presant dolyg na, meddyliwch, styriwch, a oes posib prynu y presant yna o fewn eich cymuned eich hun? A oes na siopa lle gallwch chi brynu hynna? Hefyd, os ydych chi'n teimlo'n sâl ar ôl y rali yma, styriwch, ewch at Hugh Chemist I brynu'ch moddion. Peidiwch mynd I Boots. Mae Boots fel lot o gwmnïau eraill wedi penderfynu ail sefydlu y busnes yn Swistir neu Luxembourg. Sydd yn golygu pan eich bod chi fel Vodafone yn prynu gwasanaethau, tydyn nhw ddim yn talu trethu yn y wlad yma ar yr elw, maen nhw'n talu trethu lot llai yn y gwledydd eraill. Felly gofynnaf I chi, ymunwch efo ni. Dwi'n mor falch bod gyda ni ffrynt unedig. Dwi'n mor falch, a falle bod chi ddim yn falch bod yna gymaint o siaradwyr, ond adlewyrchiad ydy hynny bod yna gymaint o fudiadau sydd am gydweithio I wrthwynebu y toriadau yma, ond yn fwy positif na hynny, I gydweithio mwyn cryfhau yn cymunedau ni, cryfhau y Gymraeg o fewn yn cymunedau ni, ac I wneud yn cymunedau ni yn fwy cynaladwy. Diolch yn fawr.